Shwmae, hello, ni hao, konnichiwa, and ola. A croeso I tata stil gwaith Potolbert. Edward I hedwi, peirianeth treidanol ama anga hot road products. Des I breidau pan ronin 18 yn ci samid I Gymru yn ronin byw yn Birmingham ac astudiais yn Prifysgol Birmingham I fi yn gwaith peiriannig. Dwi'n gweithio gyda phob o bob grŵr o byd. Dwi'n dysgu paethau newydd yn pob dydd. Dwi wedi setlo yng Nghymru. Nawr dwi'n byw yng Abertawe ac astudiwm ran amser PhD y datblygu Cymru I China yng Prifysgol Metropolitan Gaerdydd. Y dechreuais I ddysgu Cymraeg yn 2009 a Sbaeneg yn 2011. Mae'n dosbarth nos yng Ngholeg Gwir Abertawe ac yn fe yn sysba. Mae fi ffrindiau yng Nghymru, yng Lloegr ac yng China wedi gofyn I fi sawl gwaith pan wyt ti'n dysgu Cymraeg. Wel, dwi'n hoffi yng Nghymru yng byw, yng gweithio ac yng astudio yng Nghymru. Hefyd dwi'n mwynhau yn dysgu iaith newydd. Nid yw'n hawdd I ddysgu Cymraeg. Yn wir, mae'n heriol ac yn anodd iawn I fi. Yn gyntaf, dwi'n dod o China yn wreiddiol, a dwi ddim yn siarad Saesneg fe iaith gyntaf. Weithiau, yn rhaid I fi translate Gymraeg I Saesneg ac wedyn I Tsieineg I fi I deall. Cyn Nadolig, roedd tu oesog Cymru, tu oesog siarad, wedi ymweld â Chymru ac wedi ymweld â tata stiw yn Potolbert. Ges i'r cyfle I cwrdd â tu oesog. Fefnes I grach â tu oesog yn Gymraeg, bolid â croeso I Gymru, croeso I tata stiw. Ymatebodd â tu oesog, diolch yn fawr yn Gymraeg, ac wedi wnaeth ysgolwyd fe chlaw. Dwi'n falch iawn I siarad Cymraeg gyda tu oesog Cymru. Mae fi'n haith dysgu Cymraeg wedi bod anodd iawn and pleserus. Byddaf yn parhau I ddysgu Cymraeg a dwi eisiau siarad Cymraeg yn dda iawn yn y dyfodol. Dwi'n gobeithio a bydd fe stori yn annog mwy o pob o Gymru, o Lloegr, o China ac o wledydd eraill I ddysgu a siarad Cymraeg. Dwi hefyd yn gobeithio yn fe madrachinol yn help mwy o pob yng Nghymru I wybod mwy yng China ac mwy o bob yng China I wybod mwy yng Gymru.